Nrao joto no aini khaphang ni khakchangmo yaphai ou, yaphai ou. Aha. Boro wo nrao reingmo dei, ang pho no phai ye tongsing phai phi naima jora. Abo mo dei souhphai mai ni, ang sak khe, ang sak pho se khakchangmo ma sa ou. Are ong khe tini pho panda wo maising phainai Mizoram ni, Assam ni, akhe chini Tripura ha, side kri chung tonglaimo region boi ni phainai, sangsai houhgra, BSA ni tuiphang ye tang tongnai bai, tolo tong ye tang tongnai joto boro maising phainai rao no aini khaphang ni khakchangmo akhe khlum bai rija ou. Tini yo BCC, Bru Christian Council ni ong ye se, nrao ni buskang wo ang bahcha phai mi. Abo ni ye Bru Soikha hing ye literature no mung ri yag ou. Abo dei kheno chini boro thaiha sasoi ya pho no, thaphi ya sasoi phi pho no, ada le kthai ya jang phi no, arphuh no ang sathai klái ye ma saphi nai ha. Bru Christian ong ye tongnai rao, Christian ni soikha wo samung nangmo ni baoh ye, sing yo no chung bo soikha ni mthoh khalai ye, tangsalai ye phai ou. Abo dei kheno tini yo pho rung ye BCC bai chung Bru ni bo kau rao no brekhe ye mthang ye toilai phi nai, saohthaih ye chung tanglai ye tong ou. Abo ni deing yo chini yakpha wo ma ma lekha boi rao tongpai ha. Abo rao no joto si ou, abo no le ang pherao ye sainaima nai si ya. Abo dei khe chung hinglai ye tongmo ni jora wo dal dal chung ma chouhlai ou, brekhe ye Bru dopha manang wo, katlao ye Bru ni bo soikha no ha tuinai sorkar rao bai pho si yagmo khe chung tuisalai nai, chung saohthaihlai ou, aro pho chung aro wo kasouh ye tanglai naima wo gbangma hausoima tongmo bai chung tangsouhlai mai ya. Ong sa ye no phai ha. Bo se chini nangmo manoi rao, rchahmung, Isor ni kauthai, Bible rao no le chung yak wo no mai ha, je samung bai jati ksu, hamsu suha wo tongphi nang pho, ha manang ni Bru jati ksu rao bai pho, o, Bru rao pho, Bru jati hing ye pho tong ou, are hing ye siyagmo wo chung kasouh mai ha. Bo joto chini phai bai chung mai mai ya, himba chung no brouh mnusu ong ye bo ha wo hoihkhlainai, snamnaiha bagra bai khe chung no tuisa mi hing ye ang bung no no khaphang ni khakchangmo paimai yama yaphai ja ou. Are ong khe, lainai bosi saisinoi kholphehni ba bosi yo phai souhphai ye, chung tini yo bo BSA hing ye kthumlaimo dei khe no, Anand Bazar wo chung bo literature ni conference no achouhlai phuh khe, BSA hing ye se chung chini Bru ni literature no skang wo tuinang ye thannglai naima hama no le chung kho ye tanglai phi gra sna hing ye chung yachaoh ye lalai ha. Abo dei tini nougkha korsa kaphainaiha, tre nougkha talnoi chouh se chini yakpha wo tongsi ou. Bo ni bsing yo bo BSA ni leaders rao, tuiphang rao, asuh khe chini kau no kchu wo tuisa naima nangmo no kha bahcha ye, kha ka ye, thu ya, chá ya khe tangmo rao no nuh mi baoh ye, nrao joto no se aini khaphang ni khakchangmo maya phai ou. Nrao no songsai rinai, tuisanai, Kchusoyang se nrao no yak to ye tuithou hing ye se ang srabo ma ri ou. Tini yo boro wo ang sani chumo kau khe bo se, chini kau nu ang chini mani kau no sa ya khe, sbo se chini kau no khna ni. Abo ye chung chini mani kau no sa naima poila nang ou. Are ong khe chung si ou, kau se jati no sning ri ou, being ni thing yo. Bo kau se being no Bru jati hing ye sning ri nai. Waiha Krungha Doli yo ma thannglai phi mi, chini North East kau wo, chini kau, bo kau mai ya. Bo chini mma ni kau, bo kau mma hingmai ya. Mma boi, bsa no, houhsa tui ye, jangla kathoi ye banaima mma no, tuisa ye, brom tui ye, nung poto pho ni choung ni ong sing khe, abo no nung chini mma, aini mma ye de nung phanai, abo dei khe pha ye, mma ni kroi bai bini maya ni kautma no nung poto pho ye, rohsa ye, nung samung sing khe, abo se betha khe brom tongkuh wanou, are ye ang ma sa ou. Je phrang no si ya, thaiha, abo ni kchu no khe, je poto kmai, poto bai kau khe le juda se, abini baoh ye, poto kmai rao, poto kau tang soilai di, kautheh kmai rao, kautheh soilai di. Abo nrao soimo no, bo chong chong pho kathou, sao sao rao abo no print out khe mai ya khe, bo chong khe mai ya ong khe, abo no chini jati ni sompoti ongnai ba panda wo BSA rao ni abo rao yaphaih ni di. Are khe soinai rao le nrao ni, nrao no mmung le tongnang nai, himba Bru ni sompoti ong ye chini thing yo bau phai nai. Abo no thaiha ma sa ou. Ang khe tre kau bang ye pho sa no pho no chung si ya, tong pho no bang ya. Kau ti thaiha, miya khe chini BSA ni secretary bai khe ang no sung yag phi di. Chung Bru rao tongmo bu deso koha wo onglai phi ya. Assam, Mizoram, Tripura, Bangladesh, Manipur, Arunachal Pradesh, bo dei khe no onglai phi tong ou. Ang khe chung brekhe ye chini literature wo Kaubru soi kha wo thangha onglai phi mai nai. Coordination Committee khalai ni ba brekhe khe sa no ye ang no bung kau ti su mi, ang ma sa ou. Ang ma no kau ti ri khe nai ha. Aro ang khe ha ma sa bo khe tini pho abo no ang le sa ni chu ou. Chung bo deso khongtham khongbroi, bo haste khongtham khongbroi yo tongnai Bru rao ni bsing yo soi kha wo sinai krung brouh rao no state boi ni noi de tham de, na taha bang khe de, saikhouh lalai ye se, brekhe chung achouhlai ye tanglai khe, bo Bru ni soi kha ni samung no chung kau baha, kha baha, samung kaham khe tanglai nai ma tong, abo haba no nrao rtuhphuh ye nai di. Abo khe se, abo no are ye kaukti ma ri phi ou. Akhe bo ni phuh yo le, ang le tre le, bo state khongtham khongbroi, thaha khongdo panda wo, Coordination Committee khalai naima wo le kaukti ri ma kri di khe ma tong ou. Asa khe o tre houhgra kaham gbangma tongpai ou, brao ni deing yo brekhe ye khalai khe chá no kaukti chung mai nai, ang asa ou. Abo ni baoh ye, ang tre kau gbang brao ye sa ma pho chung si ya, khakchangmo uchih ha yaphaih ou chini BSA ni tuiphang rao no, akhe BSA ni kaukti phang, kaukti rinai rao no, akhe tre tre chini Bru ni tuiphang rao no, Tripura ha wo tongnai bai, Assam tongnai bai, Mizoram tongnai joto houhgra rao no, aini khaphang ni khakchangmo khlum bai tre balha yaphaih ye, aini kautma no boro jora no mthaoh ni choung ha. Khulum kha.